kaham, haino hai norok jotono lamsogo ani channel o. Hinkhe ang video rok khlaiya balokha, video rok bo daje balokha, tamni hinkhe chini nogo kisa problem wng tongo, problem bolte ani bwkrajwkma ani bo sori rok hamya, hinkhe ani cherai ni bo exam choli tongo, hinkhe ba kisa pailaiya hai wngwi thangkha, hinkhe ani bwkrajwkma ni hinkhe kisa kidney problems nukjakha, bini to emne bo kidney kaisa, ang nono sabo sajak omo, hinkhe o je kaisa tongmani abono effect wngwi tongkha, hinkhe swkang kaisa kaitor agino hamya wngwi khibi marikha operation khai, hinkhe abo tei kaisa effect wngjak, hinkhe omono chwng bithi rok charwi tongo, hinkhe tumung komya wngkha hinkhe chwng baire rogo twlangnaino uansukjak, hinkhe abono nogo kisa jamela, nijebo kisa sak chathaiya wng tongma bai. Hinkhe tabuk khe cherai ni bo to exam rok paikha hinkhe tei school rok khulokgano hai ma tongo, hinkhe aboni bagwino phungo hinkhe chini nogo tei borok se kwrwi wng thanai, ani logini borok bo school thanai, ang bo cherai no twlang thanai, hinkhe ani ma bo thanai, hinkhe chini nogo kebo kwrwi wng thango totally, hinkhe nok khali. Tabuk hinkhe ang to tukui paikha, hinkhe cherai no bo tukuri paikha, hinkhe ani logini borok hinkhe Khowai thango. Beton naina bagwi rang rok paithak abla mas ses. Hinkhe aboni bagwi tei bazar hati rok kisa, Maskabari bazar hati rok kisa khai tubunai. Hinkhe diponi mami rok songjak ko, hinkhe diponi mami rok songnai. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no chawi, hinkhe teisa malainai mami rok songmani yagulo. Ade chwla rok hai. Ma, bini gaga phunukna sas thangkha. Jotno khai toni ta kon. Buka lani na bukun singya bla, buka. Buka, buka. Kun singya. Buka. Buka sa. Oh, wngo, wngo, wngo. Pais thangna bole bini narwkra naigina, naigina. Nwng supla mane. Buka. Naigina, naigina. Oi, kle, yang de paithak bole narwkra iko. Paithak te. Dakai dani bat phainai. Dakai chilani bat. Kan mama khai tongjakmani mama se thwngtong si. Ai, ano thwidi da. Ang thwina ne. Iko, iko, mati bo khaimani gede, oro sini khakai. Thango. Mai chana selo hwnwi Maggie songchana nai tongo. Emno to tabuk 4ta se baja nai tongkha. Ikan mama se hawan chalainai. Hwnkhe, mo hwnkhe Thums Up tei chowmein se. Maggie ya bwle na, chowmein se na? Chowmein. Tamo chana, bini kakan rohorkha. Chalai sinai. Hwnkhe chowmein chai pikha. Hwnkhe cherai khe chabai khe chai tongkha. Hwnkhe tabuk manwi rok kisa sui sigana, abo sari bo sanjak hwnkhe cheraino porna nang hwnkhe manwi rok suna time ya wng thango. Diglai wng tongma bisingno phuru hwnkhe tabuk sui line khe kwlangnai. Hwnkhe teisa sari bo khe cheraino poribai manwi rok sung sinai. Hwnkhe ani cherai khe to tabukno bini baba bai thango. Bini kaka song aro, toi kotor song aro, bini a silai paimani phunuknang sokha tabuk, hwnkhe thangsikha. Hwnkhe dati phaidi hinwi sai rwkha, porina ba, porina hinwi. Hwnkhe tini ani loge borok tamo tamo paithago norokno phunukjak kho. Hwnkhe abo to agi rok je tongmani omo amtwi haino Maskabari bazar khaima ba, haiphano norokno phunukgani kisa. Tamo line se khaijakya kho, hwnkhe tabuk line khainai, hwnkhe norokno phunukgani kisa. Omo hwnkhe jal chanachur kwthang, muri rok bai chai mano, emni to waisa wuisu, hwnkhe omo hwnkhe moida, tei tamo Colgate, omo khe ani shampoo, tei omo khe soybean, kuchugui mang se tongjago tamo, hwnkhe omo hwnkhe manwi humani. Hwnkhe aro hwnkhe jeera packet, garam masala packet, tei chilli powder packet. Hwnkhe omo bo chilli powder no, haiphano omo khe Kashmiri ni, Kashmiri mirch powder. Hwnkhe omo hwnkhe mui rok aswk le yogya, omo mui rok colour kaham. Hwnkhe omo hwnkhe jini thok, thok khe to tin packet, mas kaisa ni bagwi tin packet paio chwng. Hwnkhe omo hwnkhe chana dal, ani cherai chana dal hwnkhe thokjago. Hwnkhe omo khe musur dal. Kitor tongo, joto sale nangkukmani, omo khe manwi mani. Omo khe masa masa mas bwrwi ma paio, omo kwrwi khe to chukya. Hwnkhe omo hwnkhe black salt, tei chini. Amswkno bazar khaikha, Maskabari bazar. Hwnkhe tei thaichuk kisa paitujak tongo. Eko thaichuk thaitam paitujak. Hwnkhe tei o tei kaisa omo hwnkhe elaichi, omo hwnkhe elaichi hwnkhe ang hamjak sugo, bagwi ang masa masa no elaichi paio. Hwnkhe amswkno paikha, hwnkhe morokno tabuk ang line khai dabai gina. Hwnkhe aboni pore norok hwnkhe ani cherai khe to tabuk phaiya kho berai tongmani. Hwnkhe tei sabsa tongo, phaiya hwnkhe thangwi manainai. Hwnkhe ani loge borok bazar thangwi, bazar hati tumri phaikha. Hwnkhe bo teisa dukan thangkha. Hwnkhe dairik gana kho. Chakon rok bo suktukha. Bini tamo se wngkha mo pachok kwlai de wngkha mo pachok kwlai no. Hwnkhe omo tukha kwthang kwthang mai mankha kaham. Hwnkhe chakon rok bosongno ma chana muchungjak no swkang simi. Hwnkhe omo khe sikamuk. Hwnkhe no swnamjak. Kana khai berai tongo. Ha? Aw. Goyam susuka ba nung susuka. Ako. Tei sabsa pona do. Hwnkhe jabra bithi rimani, taka jabra kisa kisa thwi tongkha. Chini ayang nok ukulukni khe jotono thwibaikha. Takmala khe chini oro belai jabra wngo, hwnkhe amo bithi ma rio. Oro thwi tongma khe oro kisa kisa bar thangkhwna, teisa ma rinai. Khum sari bar tongo, naithok sukha omo colour. Agi khe mo duita colour baro, ekta buphango kormo bai pink colour, hwnkhe mo hwnkhe pink colour simi simi thanchuo. Eko subra kai goyam khak tu, tak subra thang goyam chagra kaisa. Ano kaisa. Ano kaisa. Ano nangya, ni yong bai ni sang. Ha? War mano. An pada, ang suruan baba, ang suruan. Tei ko goyam, goyam chana da kisa. Ge mono sui ma gana, sui ya gana ta chanai. De. Nung mole chana namo, mo khai gor kisa ko gana. Rai to kata chikono sa sidi. Abo kuni ang rai ri kheble baba. Chal. Hwnkhe ang ani video no tini aswk kolok khailiya. Sari bo wngthokha, hwnkhe tabuk khe cherai no porinai. Tei sobsa tongkha hwnkhe tei sanja horo hwnkhe tei manwi rok songnai, hwnkhe ang video no tini oro no mwthak sinai, hwnkhe jotono sari kaham, haino hai teisa malai phinai ani kwtal video o. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe jara ani channel no nai tongo, hai phano tabuk subscribe khaiya kho, please subscribe khai ridi. Chajak kha hinkhe. Hinkhe chajak hinkhe to subscribe khaina nangya. Hinkhe tini bagwi aswkno.